Myitkyina Pamati kaw hpyen koi yen nga ai mung shawa ni hpe lamu ga madu ni kawn shara htawt shangun wa ai lam, Pamati hpyen yen dabang masha ni kaw na chye lu ai. Ya hpyen koi yen nga ai shara hpe htingra madu ni hku nna 5 ning nga na ahkang jaw da ai lam nga ai rai nna, htingra madu ni kawn mung aten masat da ai hte maren shara htawt sit ya na matu, hpyen yen nga ai mung shawa ni hpe lahkawng lang wa tsun sai lam chye lu ai. Pamati hpyen yen dabang masha ni gaw kaga shara de htawt sit nga na matu, htingra sha manu, ja gumhpraw manu yak hkak nga ai hte, shinggyim nau na karum ningtum hpung ni kaw nna hpyen yen dabang nta ni hpe gaw gap da ya ai gaw, 2 ning daram sha naw re ai majaw, kalang htawt sit na n manu shi ai lam mung matut chye lu ai. Htingra yak hkak wa ai majaw, tinang mare buga de bai wa nhtang nga mayu ai rai tim, hpyen masa mung masa ni naw shuk shanut nga ai re majaw, aten ntsa majan bai laja wa na hpe hkrit tsang nna, mare buga de mung grai n gwi wa nga shi ai lam, Pamati hpyen yen dabang masha ni tsun ai re. Kasung ginra kata majan laja wa ai majaw, hprawng koi yen wa ai re hte, ya aten hpyen yen dabang kata hpyen yen mung shawa marai 140 shanu shingbyin nga ai lam shi sawng munja tang madun da ai.